Ecce capitulum undecimum. Mater oratiae novam tunicam dat. Pater quinto canem dat. Magister pueris tabulas dat. Pueri parentibus tabulas ostendunt. Quintus puellis flores dat, sed ille flores ei redunt. Bene et narratum, the meeting of Dido and Aeneas. Dum Troiani a Sicilia ad Italiam navigant, venit magna tempestas. Aeolus rex ventorum omnes ventos emitit. Troiani in magno periculo sunt, nec cursum tenere possunt. Tandem venti eos ad terram ignotam pellunt. Troiani a navibus exeunt, et in littore quiescunt. Post tridie Aeneas constituit terram explorare. Comitibus dicit, vos prope naves manete, mi propositum est in terram procedere. Uno cum amico colem ascendit, et prospicit. Multos homines videt, qui urbem propelitus edificant. Aeneas eos dius spectat, o fortunati, inquit, vos urbem iam aedificatis. Nos semper in undis erramus. Tandem colem descendit, urbem intrat et accedit ad magnum templum. In templi moris multae pictores sunt. Aeneas pictora spectat, attonitus est. Nam pictore bellum Troianum describunt. Amicum vocat et ecce amice inquit. In ac pictora priamum videre potes, et Achillem. Hic est Agamemnon, ecce hic Achilles Hector mortum circum moros orbis trait. Noli temere, Troianorum labores omnibus noti sunt. Dum templum spectat, ecce regina nomine Dido accedit, multis cum principibus. Aeneas corit ad eam, et o regina inquit, succurre nobis, Troiani sumus qui ad Italiam navigamus. Tempestas nos atuam terram pepulit. Dido Aeneam spectat admiratione plena. Deinde fama Troianorum, inquit, omnibus nota est. Nolite timere, ego vobis leta succurro. Sic eos benigne accipit, et ad regiam ducit. Deinde omnes princeps Carthaginis et omnes Troianos ad epulas vocat. Ubi cena confecta est, Dido, age, inquit, Aenea, narra nobis Troiae casum et omnes labores Troianorum. Omnes taciti sedent et Aeneam spectant. Ille respondet, infandum regina meiubes renovare dolorem.
sed si cupis conoscere, audi Troiae supremos labores.